Hi guys, we're here naman sa Noah's Ark. Tagalin mo ang i-upload ko sa YouTube mo. Oh, Violet. Mag-swim kami ni Ading. Oo. Mag-slide si Mama at saka si Ading. B, come here. Sandar. Go up. Go up. Ladula ko ba? Kurbaan ka, Shosh. Tataba mo talaga. Tayo na. Let's go. Iwan mo yan. Go up na, go up. Tagal. Ala, sige. Very good ba? Hindi ko mag-akyat. Picture mo kami tatlo. Sandali. 1, 2, 3, smile. Nakabidyo ako. Go. Uy! Sander. Go up, go up. Kayo naman, Papa. Napagod ako. Nano ka, napagod ka, nakulbaan ka. Hello, Ading. Tulo ni Sander yung Noah ngayon. Solo ni Sander ang Noah kasi walang kalaro. May pasok lahat. Uy, may papasok din, oh. Be, ka be? Doon tong wa. Be? Be? Ha?